¿Sabes qué significa la palabra bruxismo? Bueno, si tú no sabes o no conoces qué es el bruxismo, permíteme que te lo explico. La palabra bruxismo se refiere al rechinamiento de dientes inconscientemente. ¿Y esto a qué se debe? El rechinamiento inconsciente de los dientes se refiere a que nosotros vivimos en mucha ansiedad, depresión y estrés. Y este último, el estrés, hace que nuestra mandíbula se vea envuelta en mucha tensión, que estemos casi muy con la mandíbula tiesa, y por las noches inconscientemente nosotros empezamos a rechinar nuestros dientes y esto hace que nuestros dientes se empiecen a hacer más pequeños y se afinen.